makosana osatira uthenga umene wakhala ukuzungulira m'masamba mchezo okhuza ndi adona omwe chithunzi chawo chokusewera pasikini pathupo lino atisiya pamene anapita ku dziko South Africa kukapangisa sajale umene ndi ali mkati mopangisa sajale ndopeza zoti atisiya adona amene akufamily abwerano kuzapanga clarify pa nkhani imeneyi sutsatu uthenga wabodza umene umazungulira m'masamba mchezo akunazona kuti adona amenewa atisiya pamene amalandira thandizo la chipatala after ndekuti atadwala acute kidney failure nabenkumaza tidafotokozani bwinobwino nkhanizo moti zikuti bwanji ndithu makosana nkhani zake zomvetsa chisoni uthenga ndithu ndi umene osakhala bwino kuti adona amenewo atisiya amwalira ndithu ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti Mediclinic Sandton mu dziko la South Africa iwo atu dzina lawo ndi Tamala Montale ku Malawi ndekuti no amagwira ntchito ku Magla kapena kunena zona kuti Malawi Gaming and Lottery Authority ande kumene koko amagwira ntchito ngati director wake wa project komanso social service awo chimene chinachitika ndichona kuti ambiriso tinatsatira bwino m'masamba mchezomo amakankhani okhuzana ndi adona amenewa ambiri ndithu amakhala akunena uthenga kuti adona amenewa akuti anapita ku dziko la South Africa kumeneno amakachita operation okhuzana ndi mahipi akuti amakayikisa mbina chani ndi mauthenga amene amazungulira m'masamba mchezomo titaona kuti for the past 2 days pamene kumazungulira uthenga umenewo ambiri ndithu amakhala akulemba uthenga umenewo uthenga onyazisa uthenga osakhala bwino awo chimene chinachitika ndichona kuti akufamily abwerano kuzapanga clarify pa nkhani yokhuza ndi imfa ya malemu Tamala Montale akunena zona kuti chimene chinachitika masiku apitawo ne kuti masabata angapo apitawo malemu wande kuti samapeza bwino mthupi amadwala ndithu epoona kuti sakupeza bwino anazapita ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti Adventist ku Malawi chomwe chili ku Blantyre ndi kumene kuja atawayesa anazapeza kuti malaria kapena kuti malungo ndomwe amawavuta ndi anazapeza thandizo la chipatala kumene lokhuzana ndi malungo ndi kuti anapasa achina la achani achina SP zina zotero ndi after treatment imene zimaoneka kuti samapeza bwino condition imakhala ikupita koyipa zomweno zinapanga force anyamuke kuchoka ku dziko la Malawi kupita ku dziko la South Africa Sandton chipatala chimene chimadziwika zona kuti Mediclinic kumeneko ndoti atafika atachita ma testing kumene amaziona zoti sanalinso malungo okhawo anali ndi vuto lokhuzana ndi acute kidney failure ndimeneno inali vuto lalikulu omwe amapangisa kuti mavuto tina ndi tina tikhale tikwasausa malemu amene osalira zimenezo akuti no nazapanga nkhani yokhuza ndi dialysis kwapanga connect ku dialysis machine yomwe ithe kuthandizira panga clear zina ndi zina mabe ngakhale anayesesa kutero papasa thandizo ili ndili zikuona kuti matenda anapitirira kukula mpaka nako zafika ponena kuti asamira mkono of course imene afotokozera mwakunena zona kuti akhala ndithu masabata ochuluka ali ku chipatala kumeneko kulandira thandizo achipatala kuyesa mundomo kuti mwina atha kupulumutsa moyo wa malemu Tamala komano unfortunately ndi pamene zoti atisiya apo osatira zimezi pameneno anthu amabwera ndi nkhani zimenezi zonena kuti anapita kukapanga sajale ndi zina zotereka nkhani zimenezo makosana akhala kufalisazo anazitenga kuti sizizuka bwinobwino pano chilungamo chake ndi chimenecho imfa yawo yabwera posatira kuti anadwala kidney failure nkhanitu zosayenda personal nkhani zimezi tinaziona ndithu zikuzungulira masamba mchezo komano tinasankha kungoziona osatirapo mlomo potengera kuti umboni ogwereka pa nkhani zimene zimazungulirazo panalibe maso even if patakhaza kuti pali umboni panalibe chifukwa chodziwika bwinobwino kuti panalibe chifukwa chomabwera kumapereka uthenga in a disrespectful manner ngati mmene zimakhaliramo makamaka pa nkhani zokhuzana ndi imfa izi pato imfayo imakhala yophweka makamaka ikakhala kwa ena ake imagine kuti ni m'bale wako munthu nake akubwera kumazafotokoza uthenga wabodza ngati umene makamaka kumanyazisa ngati mmene zimakhaliramo munthu ungamve bwanji ndi zinthu zowawa kwambiri ndi zinthu zopweteka tiye ndithu ngati Amalawi tiphunzire kupereka ulemu makamaka pamene anthu ena atisiya kusati kumabwera ndi nkhani zotinso palibe umboni kugwirika bwinobwino izi zionese si zinthu zabwino imfa magayi ilibe kuzolowereka maso imaoneka kuti ndi yophweka khala zoti likhomo ilo amata kuti munthuyo wapita mwanjira yotani kono sizifuna kumabwera ine mokali weye popereka uthenga ngati umenewo ayi ndithu zosayenda timvetse ku family chifukwa chotaya achemwali anti komanso amayi kumene pozindikira kunena zoti nthawi ngati imene ilibe kuzolowereka imfa imabweretsa chipinjo komanso ululu kwambiri mu mtima ndipo pozindikira kukula kwa ululu umenewo tingosiya manja mwa Mulungu kuti ndi amene angathe kukwanisa kutonthozani munyengo imeneyi tipesenso kwa onse amene magwira naye ntchito limodzi malemu amenewa komanso achibale onse kuphatikiza pamenepo anthu onse amene anali direct connected kwa malemu Tamala Montale pamene penipeni tingoti mzimu wawo onse mumtendere nkutheka makosana muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi ngati uthenga ulipo mutha kufotokoza comment section mulemekezanso maganizo anzathu.